流しは同じ逆半身の流し。Então, все, что сам радио, сада, извел сада, исто е извлачение било. 皆さんもお分かりだと思いますけど、いろいろな変化ができます。И видели, что мы можем чистить доста тога. Все истинно было. ただ変化ができるのも、最初の転換があって、お互い一対一が入れ替わるからこそですね。То есть, то, что так же тренируем, можем с уклапать и с обратным. 入れ替わる前に、次の動きをしようとしないこと。Уколико се не мимо идемо и почнемо да у потпуности почнемо да радимо неку другу технику, не могу чи изразить. 先ほどもしっかり流しを生かして、これを potpunosti uraditi ovom imo iloženje. 相手と自分の間の次のスペースをしっかり作ります。Onda uvek imamo mesta za naredni korak.はい、もう一度。よろしいです。